Dios. Nos ta kontentu di mira bosnan un bia mas. I awe nochi ban alabá huntu ku nos. Nos ta bai kantando òf e pregunta ta, Ken ta konvensí ku Dios ta bon? Mi mira, ken tur ta konvensí? Okey, okey. Ban kanta e kantika My God is Good, Mi Dios ta Bon. Nos ta warda screen. Mi Dios ta bon, mi Dios ta bon, mi Dios ta bon, e ta bon pa mi. Mijn God is goed, mijn God is goed, mijn God is goed, Hij is goed voor mij. My God is good, my God is good, My God is good, my God is good, God is good for me. Mi Dios ta bon. Nos ta sigui cantando e cantica Saluda un hende. I ora nos ta cantando, rumannan, nos por lanta, cuminda un hende, saluda un hende awenochi, pa nos sinti nos bon, sinti nos na cas hunto cu otro. Saluda un hende den nomber di Hesus, Bis'é ku Hesus stim'é den nomber di Hesus, Tur hende smile, Hesus stima bo, Tur hende smile, Hesus stima bo. Salute in Jesus name, tell them that you love them in Jesus name, everybody smile, Jesus loves you, everybody smile, Jesus loves you. Saluda un hende den nomber di Hesus, bis'é ku bo stim'é den nomber di Hesus, Tur hende smile, Hesus stima bo, Tur hende smile, Hesus stima bo. Hesus stima bo, tur hende smile. Nos ultimo cantica ta bira Things are getting better, Cosnan ta birando miho. Things are getting better, Things are getting better. For the Lord is on my side. Things are getting better, getting better for me. Things are getting better, things are getting better. Things are getting better. For the Lord, For the Lord is on my side. Things are getting better, getting better for me. Things are getting better. Amen. Nos ta gradisí kada unu ku a alabá Dios awe nochi huntu ku nos. Dios sigui bendishoná kada un di bosnan. Kada un presente, mi ke extende un kaluroso bon bini na kada un di boso. Manera ami ta aki riba nan pará, mi no por extende un kaluroso bon bini, pero mi ke pa bo bira wak bo ruman bandi bo òf esun tras di bo, bis'ele. Bon bini, ta kontentu di mira bo awe nochi den kas di Señor. I asina aki mi ta pidi ku nos lanta para pa nos por hasi un palabra di orashon. Nos ta resa, O Hermandad de Michel, nos ta yuda dilanti ku nos gradisiu pa e dia djawe. Danki nos ta yama bo, Señor, ku bo pasa nos durante di dia djawe ku nos por yega e momento pa bin bo kas bin haña forsa renobá atrobe. Danki nos ta yama bo, Tata, pa bo amor infinito ku bo a stima nos. Señor, nos ta bai kuminsá bo programa e simana di ora kampaña aki, Señor. Nos ta pidi bo, Señor, bendishoná kada un ku ta aki den na e momentunan aki i tambe kada un ku ta riba kaminda pa bini ku abo kompañá ku nan prega san i salvo. Nos ta pidi bo, Señor, abo bendishoná e praise team, bendishoná e orador tambe, Señor, i kada un di e personanan ku a duna di nan parti pa nan por yuda den e kampaña aki, Señor. Duna nos forsa, Señor, pa nos pasa den durante di e dos simannan di ora di kampaña aki. Nos ta gradisí bo, Señor, pa tur, pero tur, tur kos, den nomber di Cristo Hesus. Amen. Nos ta ya trobe. Ora ta mira e kara aki ta kara di regalo, tòg? Ok, awe nos ta bai puntra. Tin un hende akinan ku a bin promé bia awe nochi? Si bo ta hisa bo man. Ok, mi ta mira tin un señora na pretu ku blanku kinan i un señora na pet di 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 tiger. Si? Boso a bin dilanti un ratu asina? E meneer tambe. Ok. Mi ta bin un be ku un mas regalo p'e. Si. Bon nochi shonnan, kontent di mira bosnan un bia mas. Ok, nos ta duna un bon bini serka nos awe nochi, nos tin un kariño pa bosnan. E ta un buki sumamente bunita. E palabranan ta fásil pa komprondé i nos por siña hopi di dje. Bon, mi tin unu na papiamentu kinanan i unu na ingles. Papiamentu, ok. No papiamentu. Señora ta kere uni na ingles? Ta bai bon? Perfecto. Ok. Nos tin tambe pa e meneer akinan. Ok. Bon. Danki pa bini y sigui bini kada tur anochi. Bon? Nos ta wara bosnan. Ok. Ah. Di awe. Den momentonan aki nos ta bai skucha un kantika sumamente bunita. E tabata trese dor di nos ruman Solange i Solange Felicia i un kompania, brother Angelo. E kantika ta El a toka mi, He touch me, ku nos, Solange i Angelo. Shackled by a heavy burden, Neath a load of guilt and shame. Then the hands of Jesus touched me, And now I am no longer the same. He touched me, oh, he touched me, and oh, the floods my soul. Something happened, and now I know He touched me and made me whole. Since I've met this blessed Savior, since He cleansed and made me whole, I will never cease to praise Him. I'll shout it while eternity rolls. He touched me, oh, He touched me, and oh, the joy that floods my soul. Something happened, and now I know He touched me and made me whole. Something happened, and now I know He touched me and made me whole. Amen. Aki, nos ta bai un ofrenda pa yuda kubri ku gastunan di e kampaña aki. Nos ta pidi pa kada un duna ku amor, pasobra semper bo duna na Dios, semper nos bon ta bini bèk pa nos. Nos ta pidi pa e òshernan bin dilanti ku nan por rekohé e ofrenda. E ta esun ku ta tin e poder pa kana riba awa. E ta e úniko ku por kalma laman. N'e momento ku e tempestat ta fuerte, e ta bin ku outoridat i kalma tur kos. E ta esun ku ta tin e poder pa traha Israel kana meimei di e awanan di e laman. Kada bes ku bo tin ku krusa e laman kora, yama semper na E momento Hesus, aki, e lo tene bo mi man. ta pidi bo E atenshon un momentunan momento difísil pa semper e lo tei, yama semper dos na anunsio ku mi Hesus. ke kompartí ku kada un di nos e momento aki. Mi rumannan, amigunan, mi ke rekordá nos ku nos tin un kamber di orashon. Djadumingu anochi nos a bin ta promové e kamber di orashon aki i mi ke bolbe promové promové awenochi ku nos tin e kamber di orashon kaminda ku tur pero tur tur nos amigunan ku ta bishitá nos durante di e dos simannan aki kada un di bosan ta bon bini pa pasa den e kamber di orashon promé ku nos bin tuma asiento. E kamber di orashon ta keda manera bo drenta den e porta prinsipal, e kamber na bo man robes, na bo man links, drenta den e porta e bai paden. Eiden lo bo haña algun personanan ku nan úniko ophetivo ta. kompañá bo, apoyá bo den orashon p'e. Nan lo hasi orashon ku bo, nan lo sostené bo den orashon, no solamente ora bo ta eiden huntu ku nan, pero durante di dia tambe nan tin momentonan, meinta, merdia, kue bai atardi, ku nan ta hasiendo orashon i nan lo sigui hasi orashon pa bo petishon tambe ku bo a kompartí ku nan. Ke mende mi ke animá kada un di nos. Tur anochi nos bini, si bo tin mester di Dios intervení den kualke situashon den bo bida, intervení den bo famia, intervení den bo bisiñanan, intervení na trabou, intervení na skol di bo yunan, no importa e situashon, Dios ta skucha i Dios ta poderoso pa hasi algu meimei di situashon ku bo por ta pasando dor di dje den momentunan aki. No keda sin bai den un kuarto di orashon. Mañan anochi, mañan anochi nos bai tin un sekshon speshal di orashon. Ora bo yega na porta lo bo bai haña algun papelnan kaminda bo por skibi riba e papel e petishon ku bo ke pa Dios yuda bo kuné. Kiko bo ke pa Dios yuda bo kuné? E gradisimentu ku bo ke gradisí Dios p'e skibié tambe riba papel. Lo bai tin un momento ku nos lo bai yama. Nos ta bai lanta para, nos ban kanta nos himno tema. Riba e pantayanan dilanti e letranan di e himno lo aparesé. I e letranan e himno aki no ta un himno deskonosí pa nos, e ta un himno konosí. Laga nos ban join nos bosnan segun e praise team ta li, nos ta ban join nan pa nos por kanta huntu ku Señor. Lord, I come to you. nos a baha nos kabesnan. Bow your heads as we seek the Lord in prayer. Baha boso kabes mientras nos ta buska Señor den orashon. Our loving Father in heaven, Tata Selestial, with grateful hearts we come again in your sanctuary to worship. ku kurasonnan gradesido nos ta bini pa adorá den bo santuario. You have blessed us since we last met. Bo a bendishoná nos for e último bia ku nos a topa. You have protected us. Bo a protehá nos. You have provided for Bo a us. proveé pa nos. And you have brought us back in your sanctuary to I worship. bo a trese nos bèk den bo santuario pa adorá. Draw near to us now, we Hala pray. serka nos, nos ta resa. Touch my lips, O God. Toka mi lepnan, o Dios. Touch my brain cell. Toka e sèlnan di mi selebro. And cause your words to go forth tonight with power, I laga bo palabra bai ku poder, conviction, ku konvikshon, clarity, klaridat, and may hearts be touched. i ku kurasonnan wòrdu toká. May lives be transformed. Ku bida sea transformá. May your name be Ku glorified. bo nòmber sea glorifiká. It is our prayer in Jesus' name. Ta nos orashon den nòmber di Hesus. Amen. Amèn. Amen. Please be seated. Nos por tuma asiento. Bon nochi, hermano. Good evening, everyone. Bon nochi tur hende. I'm learning a little of the Mi ta language. siñando un tiki dje idioma. Papiamento is a beautiful language, Papiamento ta un idioma bunita. and I hope to learn much of it as I am here. Anto mi ke siña hopi di dje miéntras mi ta akinan. I'm delighted to see all of you tonight. Mi ta kontentu di mira boso tur awe nochi. Did you have a good day today? Bo ta tin un bon dia awe? Has God been good to you? Dios tabata bon ku bo? Can I hear you say, Praise the Lord? Bo tende bisa alabá Señor. Can I hear you say, Glory? Bo tende bisa gloria. We serve an awesome God. Nos ta sirbi un Dios maravioso. Once again, Un bia mas, we are delighted to be here nos ta kontentu pa ta akinan and to open the Word of God. i pa habri e Palabra di Dios. And I am very happy to see you. I mi ta hopi kontentu di mira boso. I want to welcome all our members Mi ke yama un bon bini na tur e miembronan and uh, I want to say a very special welcome to all our visitors. i un bon bini speshal na tur nos bishitanan. We are pleased to have you. Nos ta kontentu pa tin boso. We are delighted to have you. Nos ta deleitá pa tin boso. And thank you so much for accepting the invitation to be here. I masha danki pa aseptá e invitashon pa ta akinan. We are confident Nos tin e konfiansa that God is going to bless you. ku Dios lo bendishoná bo. Remember, Kòrda, tomorrow evening when you're coming, mañan anochi ora bo bin, bring a friend. trese un amigu. When you're experiencing something lovely, Ora bo eksperensiá algu bon, something beautiful, algu bunita, you want to share it with others. bo ke kompartié ku otro. Well, I just want to say thanks to all the persons who participated in the service this Mi evening. ke yama danki na tur hende ku a partisipá den servisio awe nochi. Thank you for your ministry. Danki pa boso ministerio. And I pray that the Lord will bless us. I mi ta resa ku Dios lo bendishoná nos. As usual, I want you to just greet the person beside you. Manera kustumber mi ke pa bo saludá hende banda di bo. Looking at some of you, it seems like you haven't smiled since morning. Ora mi wak boso ta manera boso no a sonreí fo'i meinta. And that's not a good thing. Esei no ta algu bon. Look at the person beside you and smile. Wak e hende banda di bo anto sonreí. And tell the person you are happy to see them. I bisa nan ku bo ta kontentu di mira nan. Give them a handshake Sakudí nan man. and say welcome. I bisa nan bon bini. And, and in a very special way, we want to welcome our visitors. Anto den un manera speshal nos ke duna bon bini na nos bishitanan. So let me see the hands of those who are visiting tonight. Dus laat mi mira man di esnan ku ta bishita awe nochi. Just raise your hand. Djis hisa bo man. Wow, wonderful. Maravioso. Put your hands together, members of the church, for them. Bati man miembronan di iglesia. We are delighted to have you. Nos ta kontentu pa tin boso. And remember, your seat will be there tomorrow night. Anto kòrda ku mañan bo stul ta einan mañan anochi. No one will take your seat. Niun hende lo no kue bo lugá. So we are looking forward to seeing you. Pues nos ta spera di mira boso. Welcome again. Bon bini atrobe. Tonight we have a special message. Awe nochi nos tin un mensahe speshal. The topic of our message tonight E tópiko di nos mensahe awe nochi, Signs of the Times. Señal di Tempu. And then tomorrow night we have another very special message for everyone. Anto mañan anochi nos tin un otro mensahe speshal pa tur hende. The topic for tomorrow E evening tópiko di mañan anochi is responding to the love of God. ta respondé na e amor di Dios. Responding to God's love. Respondé na Dios su amor. You don't want to miss that. Bo no ke pèrdè esei. Then on Thursday evening, Anto djaweps anochi, we will be having rest night. nos tin un anochi di sosiegu. So you'll rest Thursday evening. Pues bo ta sosegá djaweps anochi. And then on Friday evening, Anto djabièrnè anochi, we invite you all to come back. nos ta invitá boso tur pa bini atrobe. And we have a special I nos message. tin un mensahe speshal. Grace, a demonstration of God's love. Grasia, e demostrashon di Dios su amor. And then we are inviting everyone to be out here on Saturday. Anto nos ta invitá tur hende pa te akinan djasabra. All our special guests. Tur nos bishitanan speshal. All our visitors. Tur nos bishitanan. And please invite all your friends to be here. Anto invitá tur bo amigunan pa ta akinan. It will be a wonderful day of preaching. preaching, Lo ta un dia maravioso di predikashon. a wonderful day of fellowship. Un dia maravioso di kompañerismo. And we are confident that God is going to do a great and awesome work. Anto nos ta konfia ku Dios ta bai hasi un trabou maravioso. So we invite you to come and to share with us. Pues nos ta invitá bo pa bini i kompartí ku nos. It is now time to get into the Word. Ta tempu pa bai den palabra. And by the way, I de echo, there's going to be a very special activity on Saturday. ta bai tin un aktividat spesial djasabra. I will tell you more about it tomorrow night. Lo mi bisa bo mas di dje mañan anochi. And tomorrow night, there's going to be a very special activity. Anto mañan anochi tin un aktividat spesial. We are going to be having special prayer session. Nos lo bai tin seshon spesial di orashon. So those of you who have your special requests, Paso tur di boso ku tin un petishon spesial, tomorrow night we'll be having some special cards, prayer fellowship cards. Some precious, some special cards ang mañan anochi nos lo bai tin un par di karchi spesial that we will ask you to fill up when you come in. ku nos ta bai pidi boso pa yena ora boso bini. And then when we have the prayer session, Anto ora nos tin seshon di orashon, you will take them and place them in the box. lo bo tuma nan anto lo bin hinka den kaha. So it is going to be a wonderful experience. Lo ta bai un eksperensia maravioso. I'll tell you more about what will happen on Saturday. Mi ta bisa bo mas di loke lo sosodé djasabra. And I have no doubt that some of you will be a part of this experience. Anto mi no tin duda ku boso lo ta parti di e eksperensia aki. Tonight we want to speak about signs of the time. Awe nochi nos ke papia di señal di tempu. Signs of the time. Señalnan di tempu. There are various signs in our environment that can help us to figure out what is ahead. Tin vários um, señal den nos ambiente ku por yuda nos haña sa kiko tin ku bini. There are signs on the road. Tin señalnan riba kaminda. There are signs in the environment. Tin señalnan den ambiente. You know when it is going to rain. Bo sa ki ora áwaseru ta bai kai. You know the directions on the road. Bo sa e direkshon riba kaya. And there are also signs that the Bible tells us Anto tin yen señalnan ku Beibel ta bisa nos. will tell that will indicate when the coming of Jesus is near. Ku lo indiká ora e binida di Kristu ta serka. So tonight we are going to go into the Word of God Awe nochi nos ta bai den palabra di Dios. to hear what the Bible says about the coming of our Lord Jesus Christ. Pa tende loke Beibel ta bisa nos di e binida di nos Señor Hesukristu. What are the signs that will tell us that the coming of Jesus is near? Kiko ta e señalnan ku lo bisa nos ku e binida di Kristu ta serka? I shared with you since we began Mi a kompartí ku bo for di ora nos a kuminsá. that God made us, Ku Dios a krea nos. made us in His image. El a krea nos den su imágen. He made us for His glory. El a krea nos pa su gloria. We also spoke that man sinned Tambe nos a papia ku hende a peka. and lost the state that God had ordained for him. Anto el a pèrdè loke Dios a ordená p'e. But the Bible also tells us Pero Beibel ta bisa nos tambe that God has a plan to restore mankind. ku Dios tin un plan pa restourá humanidat. He sent his son Jesus, El a manda su yu Hesus, and his son Jesus lived. anto su yu Hesus a biba, He died el a muri to purchase our salvation. pa kumpra nos salbashon. This salvation is available to everyone. E salbashon aki ta disponibel na tur hende. The Bible tells us, Beibel ta bisa nos, For God so loved the world Paso Dios a stima mundu, that he gave his only begotten ku el a Son, duna su unigénito yu, that whosoever believeth in him should not perish, pa tur ku kere den dje no bai pèrdí, but have everlasting life. ma haña bida eterno. His love is available to us, Su amor ta disponibel na nos, to everyone. na tur hende. But not everyone embraces his love. Pero no ta tur hende ta aseptá su amor. Not everyone accepts the love of God. No ta tur hende ta aseptá e amor di Dios. And so Jesus has a special plan Anto Hesus tin un plan spesial to take care of his children, pa kuida su yunan, to prepare, to bring them into the place he has prepared for pa them. trese nan den e lugá ku e a prepará pa nan. And he tells us Anto e ta bisa nos that there are signs that will indicate that his coming is near. ku tin señalnan ku ta indiká ku su binida ta serka. Let's get into the word tonight Ban den palabra awe nochi. and hear what the Bible I says. tende loke Beibel ta bisa. Our text, first text tonight, E promé versíkulo awe nochi is Matthew chapter 24. ta Mateo kapítulo 24. And I want to read with, for you verses 3 through I 14. mi ke lesa versíkulo 3 te ku 4. It's a long passage, Ta un pasashi largu, but it's an important passage. pero ta un pasashi importante. The Bible says, Beibel ta bisa. And Jesus answered and said to them, You can read it along on the screen Bo por sigui na papiamentu. while I read it in English. Mientras mi ta lesa na ingles. And the Bible says, And Jesus answered and said to them, Take heed that no one deceives you. For many will come in my name, saying, I am the Christ, and will deceive many. And you will hear of wars and rumors of wars. See that you are not troubled. For all these things must come to pass, but the end is not yet. For nations will rise against nation, and kingdom against kingdom. There will be famines, pestilences, earthquakes in various places. All these are the beginning of sorrows. Then they will deliver you up to be to tribulation and kill you, and you will be hated by all nations for my name's sake. And then many will be offended, will betray one another, and will hate one another. Then many false prophets will rise up and deceive many. And because lawlessness will abound, the love of many will grow cold. But he who endures to the end shall be saved. And this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all nations, and then the end will come. A very powerful passage. Un pasashi hopi poderoso. This passage, E pasashi aki, given by Jesus himself, duná dor di Jesus mes, it was in his last week e tabata den su último siman on this earth. riba e tera aki. He had gone to Jerusalem. El a bai Jerusalèm, They had the triumphant entry. nan tabatin entrada triunfante. And here he was. Anto akinan e tabata, One evening, un atardi, he was going back to his place to rest. e tabata bai na su lugá di sosiegu. And as he walked back to the place to rest, I miéntras e tabata kana na e lugá di sosiegu, with evening sun shining on the temple, ku e solo di atardi ta bria riba e tèmpel, the disciples were impressed. E disipelnan tabata impreshoná. So they called Jesus and said, Look at the beauty of the temple. Pues nan a yama Hesus anto bis'é, Wak e bunitesa di e tèmpel. And Jesus said, Anto Hesus a bisa, You see how beautiful it is? Bo ta mira kon bunita e ta? Not one stone will be left upon another. Ni un piedra lo keda riba e otro. And so the disciples thought about it. Anto e disipel a pensa tokante esaki. And as they walked home, Anto miéntras nan tabata kanando bai kas, when he was in his place, ora e tabata na su lugá, they turned to him nan a bira na dje and asked him, i nan a puntr'é, When will these things be? Ki ora e kosnan aki lo sosodé? And what will be the sign of your coming and of the end of the world? Anto kiko lo ta e señal di bo binida It i is di e out of fin di this back, mundu? it is out of this experience Ta for di e eksperensia aki that Jesus gave this passage in ku Matthew Hesus a duna e pasashi aki den Mateo and also in Luke chapter i 21. tambe den Lukas kapítulo 21. From this passage tonight, brothers and sisters, For di e pasashi aki, rumannan, and using Luke 21, i mi ta usando Lukas kapítulo I'd like 21, to I'd like to share with you 10 signs that God, that Jesus has given us mi ke kompartí ku boso dies señal ku Hesus a duna nos that shows us that we are in the end of ku time. ta mustra nos ku nos ta den fin di tempu. 10 signs Dies señal of the end, di e fin. signs of the time. Señalnan di tempu. The first sign that Jesus has given to E us promé señal ku Hesus a duna nos is that there will be false preaching and deception. ku lo tin engaño i predikashi falsu. I want you to note this. Mi ke pa bo nota esaki. Jesus said Hesus a bisa that as he as the time of his approach come, draws near, ku ora tempu di su binida ta yega serka, that there will be false preachers, ku lo tin profetanan falsu, that people will be deceived. hende lo ta engañá. We need to be conscious of this. Nos mester ta konsiente di esaki. False preaching and deception are rampant in these last days. Predikashi falsu i desepshon ta hopi den e dianan aki. In many places today, Den hopi lugá awe, many people are preaching what we call prosperity gospel, hende ta prediká loke nos ta yama e evangelio di prosperidat. telling you to sow seed, Nan ta bisa bo sembra un simia, promising you all kinds of wonderful things. anto nan ta primintí bo yen kos maravioso. But I'm here to tell you tonight Pero mi ta akinan pa bisa bo awe that nochi you must keep your eyes focused on ku bo Jesus. mester tin bo wowonan enfoká riba Hesus. You must spend time in the Word of God. Bo mester pasa tempu den Palabra di Dios. It is only as you spend time in the Word Ta solamente ora bo ta pasa tempu den Palabra that you will be able to, to recognize who are deceivers. bo por rekonosé ken ta gaña. The sad news E e notisia tristu is that many people are being deceived. ku hopi hende ta wòrdu engañá. So prevalent is this sign of deception in the last days Asina prevalente e señal di desepshon den último dia ta that in Matthew chapter 24, Jesus repeated it twice. ku den Mateo kapítulo 24 Hesus a ripitié dos bia. In verse 5, he says that you will be deceived. Den versíkulo sinku e ta bisa ku lo bo wòrdu engañá. In verse 11, he says you will be deceived. Den versíkulo 11 e ta bisa lo bo wòrdu engañá. It is the only sign that Jesus repeated because in the last days, many will be deceived. Ta e úniko señal ku Hesus a ripití dos bia paso den último dia hopi hende lo wòrdu engañá. That is why it is important Ta p'esei ta importante for us to know the Word of God pa nos konosé Palabra di Dios and to spend time in the Word. Anto pasa tempu den Palabra. Don't follow preachers. No sigui predikadónan. Follow God's Word. Sigui e Palabra di Dios. Don't follow church. No sigui iglesia. Follow the Word of God. Sigui e Palabra di Dios. It is the safe path to travel. E ta un kaminda sigur pa nos kana. Can I hear you say amen? Bo por tende mi bisa amèn? The second sign that the Bible tells us about E di dos señal ku Beibel ta papia tokante di dje is that there will be wars and rumors of war. ta ku lo tin guera i rumor di guera. Today we see the evidence. Awe nos ta mira e evidensia. War in Ukraine. Guera den Ukraina. War in Gaza. Guera den Gaza. War in Sudan. Guera den Sudan. War in Syria. Guera den Siria. War in Yemen. Guera den Yemen. We have internal wars. Nos tin gueranan interno. And strikes. Strikes. I um, huelga. All of these are taking place about us. Tur esakinan ta sosodé rondó di nos. We are seeing them. Nos ta mirando nan. Modern technology has brought us close to them. Teknologia moderno a trese nos serka di nan. So we are seeing it for ourselves. Pues nos ta mir'é rondó di nos. As a result of wars and strifes. Komo konsekuensia di guera i huelga. We come to the third sign. Nos ta yega na e di tres señal. Famines. Hamber. Millions of people today around the world go to bed without food. Miónes di hende rònt mundu ta bai drumi anochi sin kuminda. According to the Food and Agriculture Organization of the United Nations. Segun e Organisashon di Kuminda i Agrikultura di Nashonnan Uní. More than 25,000 people die of starvation every day. Mas ku 25 mil hende ta muri di hamber tur dia. And more than 800 million people chronic are chronically undernourished. Anto mas di 800 mion hende ta sufri di malnutrishon. On average, Di gemiddelde, every 5 seconds a child dies of starvation. Kada 5 sekònde un mucha ta muri di hamber. Right now, while I am speaking to you, Awor aki miéntras mi ta papia ku bo, 11 million persons in Africa are suffering from starvation. 11 mion hende na Afrika ta sufri di hamber. This situation is made even worse. E situashon aki ta wòrdu hasí pió. But because of the war between Russia and Ukraine, Pa motibu di e guera entre Rusia i Ukraina. That region produced some 30% of the wheat that feeds the world. E region ei ta produsí 30% di grano ku ta duna ku ta alimentá mundu. It has implication for gas prices E tin implikashon pa preis di gasolin. and other commodities I otro komodidatnan. and will impact the vulnerable in our societies. Anto e ta impaktá esnan vulnerabel den nos sosiedat. Everything is telling us that this world is not our home. Tur kos ta bisando nos ku e mundu aki no ta nos hogar. The signs are clear. E señalnan ta kla. It doesn't matter how well you're enjoying life, there are problems on every side. No ta importá kon bon bo ta gosa di mundu, tin problema tur kaminda. This world is not our E home. mundu aki no ta nos hogar. We are looking for a city Nos ta buskando un siudat. which has foundations, Kaminda tin fundashon. whose builder and maker is God. Fundeshi ku su kreador ta Dios. The third, the fourth sign that the Bible tells us about E di kuater señal ku Beibel ta bisa nos di dje. is that there will be Ta pestilences. ku lo tin pestilensia. COVID 19 is only one of them. Covid-19 ta djis solamente un di nan. One virus, a little virus, and the whole world was locked down. Un vírùs anto henter mundu tabata lockdown. Could not move. No por a move. Millions died. Miónes a muri. Some from the disease, Tin di nan di e, e malesa. some from the isolation associated with disease. Anto tin dor di e isolashon asosiá ku e malesa. One principal shared this story with me. Un Principal. un hoofd di skol a kompartí e historia aki ku mi. This principal was in charge of her school. E kabes di skol aki tabata enkargá ku su skol. And the principal had a young man in the school Anto e kabes di skol tabatin un un mucha hòmber na su skol. whose father was very wealthy. Ku su tata ta hopi riku. And for his graduation, he bought him a brand new Mercedes Benz. Anto pa su graduashon el a kumpra un Mercedes Benz nobo p'e. And the young man Anto e hóben aki was taking his father to the hospital. He had contracted the COVID 19. E tabata hibando su tata hospital, su tata a haña COVID-19. And he was driving him. Anto e tabata hib'é. And the gentleman cried out, I can't breathe, I can't breathe. Anto e hóben a grita, mi no por hala rosea, mi no por hala rosea. And before he reached the hospital, he was a dead man. Anto promé ku el a yega hospital, e tabata un hòmber morto. He had all the money that he needed to buy anything he needed. E tabatin tur sèn ku e tabatin mester pa kumpra loke e tabatin mester. But he died from the virus. Pero el a muri di e vírùs. Many died. Hopi a muri. A friend of mine. Un amigu di mi. In fact, one of my cousins. De echo, un di mi primunan. In New York. Na New York. He said, Joseph. El a bisa, Joseph. This this COVID-19 has taught me a powerful lesson. E Covid 19 aki a siña mi un lès poderoso. He said, both of them, he and his wife worked in the medical field. E di e ku su esposa ta traha den e den medisina, den And e área médiko. And both of them contracted the virus. I tur dos a haña e vírùs. And he said that the experience was so excruciating. Anto e eksperensia tabata asina doloroso. He said he and his wife were in their house and people were afraid to visit them. E di e ku su esposa tabata na kas i hende tabatin miedu di bishitá nan. He couldn't pray. E no por a resa. He was in pain. E tabata den doló. And he said, It is at this time I recognize the value of being a part of God's church. Anto e di, Ta awor mi a ripará e balor di ta parti di e iglesia di Dios. Because when I could not pray, I had people praying for me. Pasobra ora mi no por a resa, mi tabatin hende ta resa pa mi. I thank God for His church. Mi ta yama Dios danki pa su iglesia. And many of us today are here because of God's mercies. Anto hopi di nos ta akinan pa motibu di Dios su misericordia. I'm also mindful. Mi ta konsiente tambe. That this church among many of our churches lost quite a few members. Ku e iglesia aki, meskos ku hopi otro iglesia, pèrdè hopi di su miembronan. And our hearts are made sad. I nos kurason ta hasi tristu. But I'm happy to tell you. Pero mi ta kontentu di bisa bo. That those who have given their hearts to Christ are resting in Jesus Ku Christ. esnan ku a duna nan bida na Kristu ta sosegando den Kristu. And one of these days. Anto un dje dianan aki. Jesus Christ will raise them from the dead. Kristu Hesus lo resusitá nan for di morto. And give them life. Anto duna nan bida. And no more death will have power over them. Anto morto lo no tin poder mas riba nan. It is only in Jesus that there is hope. Ta den solamente den Hesus tin speransa. But the Bible tells us. Pero Beibel ta bisa nos. That in the last days. Ku den último dianan. There will be pestilence. Lo tin pestilensia. It pays to serve God. E ta bon pa sirbi Dios. It helps you to know where you are. E ta yuda bo pa bo sa unda bo ta. And it helps you to make preparation. Anto e ta yuda bo pa bo hasi preparashonnan. To live with your God. Pa bo biba ku bo Dios. The fifth sign. E di sinku señal. The Bible tells us. Beibel ta bisa nos. Based on Saint Matthew chapter 24. Segun Mateo binti kuater. And Luke chapter 21. I Lukas kapítulo 21. In that there is that there will be earthquakes in many places. Ku lo tin temblor den vários kaminda. Earthquake in Turkey. Temblor na Turkia. Earthquake in Haiti. Temblor na Haiti. We in Jamaica had a major earthquake in 1692. Jamaica ta tin un temblor grandi den 1692. And even today Port Royal is impacted by that same earthquake. Anto te ainda awe Port Royal ta afektá dor di e temblor ei. And in recent times we have been having some shakings. Anto den tempunan resien ta nan ta eksperensiá sakudimentu. Earthquake in various places. Temblor den vários kaminda. The sixth sign that the Bible tells us. E di seis señal ku Beibel ta bisa nos. Is that sincere Christians will be hated for their faith. Ku kristiannan berdadero lo wòrdu odiá pa motibu di nan fe. Those who live godly in Christ will suffer persecution. Esnan ku ta biba den Kristu lo sufri persekushon. But I have come to recognize. Pero mi a bin na rekonosé. That many of us in church today. Ku hopi di nos den iglesia awe. Are not prepared for that. Nos no ta prepará pa esei. In fact, in some places. De echo, tin kaminda. Thank God it is not it so in this church. Danki Dios no ta asina den e iglesia aki. But there are some places. Pero tin kaminda. Where if somebody comes to church. Ku si un hende bin iglesia. And they didn't get a good smile, they are going to go back home upset. Anto si un hende no sonri ku nan, nan ta bai kas rabiá. They are upset. Nan ta rabiá. They are disappointed. Nan ta desapuntá. But I'm here to tell you, brothers and sisters. Pero mi ta akinan pa bisa bo rumannan. That as, as God's children. Ku komo yunan di Dios. You will be called upon sometimes to suffer for Jesus. Lo bo wòrdu yamá pa bo sufri pa Hesus. And you must not be afraid. Anto bo no mester tin miedu. You must stand up for him. Bo mester para p'e. Chuck Swindoll says, Chuck Swindoll. Chuck Swindoll a bisa. A Christian writer. Un eskritor kristian. He said. El a bisa. Throw one of the pilgrim fathers. Tira un di e tatanan peregrino. One of the early Christians. Un di e promé kristiannan. Throw them in prison. Tira nan den prizòn. they would produce a pilgrim's progress. Anto nan lo produsí un proseso di peregrino. Some great work will touch and inspire others. Un obra asina grandi ku lo toka i inspirá otronan. And then put a modern day Christian in prison today. Anto despues pone un kristian moderno den prizòn awe. And the first thing they are asking is for their lawyer. Anto e promé kos ku nan ta pidi ta pa nan abogado. Their lawyer. Nan abogado. To defend them. Pa defendé nan. My brothers and my sisters. Mi rumannan. We are called upon. Nos ta wòrdu yamá. By the grace of God. Dor di e grasia di To live, Dios. to live godly. Pa biba segun Dios su boluntat. The seventh sign. E di shete señal. That the Bible tells us. Ku Beibel ta bisa nos. The Bible, Jesus says. Hesus ta bisa. There will be social There will be social and domestic problems. Lo tin problemanan sosial i doméstiko. Some problems and families are in turmoil. Tin kas i famianan ku ta den turbulensia. There is abuse and mistreatment. Tin abuso i maltrato. There are forces that are bent on destroying our homes and our families. Tin forsanan ku ta destruyendo nos hogar i nos famianan. There are many countries that are plagued by crime and violence. Tin yen pais ku tin hopi krímen i violensia. Terrorist groups strike without a moment's notice. Gruponan di teror ku ta aktua sin duna previo aviso. Today, schools, nightclubs and train shootings happen frequently. Awe, tiramentu den skolnan, diskotek i trein ta sosodé frekuentemente. Nowhere in the world is safe. Nunka mina den mundu ta sigur. We are involved in a spiritual warfare. Nos ta involví den un bataya spiritual. We, we wrestle not against flesh and blood. Nos no ta lucha kontra karni i sanger. But against principalities. Pero kontra prinsipalnan, Against prinsipalidatnan, powers. kontra podernan. Against the rulers of this world, spiritual darkness in high places. Sigur, kontra e gobernantenan den lugarnan spiritual. You are only safe when you are covered under the blood of Jesus Christ. Bo ta solamente sigur ora bo ta kubrí bou di e sanger di Cristo Hesus. Outside we are pawns in the hands of the devil. Pafó nos ta instrumentnan den man di diabel. Outside of Jesus there is no hope. Pafó di Hesus no tin speransa. Outside of Jesus there is no protection. Pafó di Hesus no tin protekshon. It is only Jesus who can defend us. Ta solamente Hesus por defendé nos. You see the devil might be a roaring lion. Diabel por ta un leon ku ta gruña. But Jesus is the lion of the tribe of Judah. Pero Hesus ta e leon di e tribu di Juda. He is your protector. E ta bo protektor. He is your defender. E ta bo defensor. He's your savior. E ta bo salbador. And hallelujah, he's your soon coming king. Anto aleluya, e ta e rei ku ta biniendo pronto. But these are the days. Pero esaki ta e dianan. When we must be praying. Kaminda nos mester ta resando. We more, we need more praying parents. Nos mester di mas mayornan ku ta hasi orashon. We need more praying parents. Nos tin mas mester di mayornan ku ta hasi orashon. I have a friend. Mi tin un amigu. Who is very concerned. Ku ta hopi preokupá. About her child. Pa su yu. Who is a young, is a male. Ku ta un mucha hòmber. And he is, she's very concerned. Anto e ta hopi preokupá. About sending him to school. Pa mand'é skol. Because in some places today. Paso tin kaminda awe. They have changed the curriculum. Nan a nan a kambia e kurikulo. And they are bringing in all types of things in it relating to gender. Anto nan ta trese hopi kos ku ta relatá na género. And in some places they are telling the children that it is okay to be anything you want to be. Anto tin kaminda nan ta siña e muchanan ta oke pa bo ta loke bo ke ta. You might have been made, God might have created you as a male, but you can be a female if you want to. Dios a por a krea bo komo hòmber, pero bo por ta un muhé si bo ke ta. And there's a lot that is happening in our world. Anto tin hopi kos ku ta sosodé den nos mundu. There's a lot that is happening. Tin hopi kos ta sosodiendo. To destroy our families. Pa destruí nos famianan. To destroy our homes. Pa destruí nos hogarnan. And members of the church need to understand. Anto miembronan di iglesia tin ku komprondé. That we are involved in a spiritual warfare. Ku nos ta involví den un bataya spiritual. And we need the protection of God. Anto nos tin mester di e protekshon di Dios. If we ought to to be saved. Si nos mester ta salbá. If we ought to maintain our dignity. Si nos mester mantené nos dignidat. We need the prayers of those we love. Nos tin mester di e orashonnan di esnan ku nos ta stima. We need divine protection. Nos mester di protekshon divino. We need divine protection. Nos mester di protekshon divino. We need divine protection. Nos mester di protekshon divino. And by the way. I de echo. That's why we need our church to be a praying church. P'esei nos mester pa nos iglesia ta un iglesia ku ta hasi orashon. It is as we pray to God that He is able to cover us. Miéntras nos ta resa na Dios e por kubri nos. Cover our families. Kubri nos famianan. Cover our home. Kubri nos hogarnan. Cover our members. Kubri nos miembronan. So that there is power in the house of God. Pa asina por tin poder den e kas di Dios. Can I hear you say amen? Por tende bo bisa amen? There is power Tin poder in the name of den Jesus. nòmber di Hesus. But we need to be certain that we are covered. Pero nos mester ta sigur ku nos ta kubrí. In fact, De this echo, pandemic e pandemia aki has highlighted a major problem. a enfatisá un problema grandi. During the pandemic, many parents turn over the rearing of their children to the gadgets. Durante e pandemia hopi mayor a duna e edukashon di nan yunan na e aparatonan. And as a result, I komo resultado di esaki, ungodly minds have been infiltrating their home. Mentenan malbado ta infiltrando nan hogarnan. We need Nos tin mester to be covered. pa ta kubrí. Christians need spiritual eye salve. Kristiannan mester di ungimentu di wowo Every divino. every member in the church tonight Tur miembro den e kas di Dios awe need to nochi make sure mester sòru that you have an altar in your home ku bo tin un altar den bo kas for your protection, pa bo protekshon, to cover your family. pa kubri bo famia. The family that prays together E famia ku ta resa huntu stays together. ta keda huntu. We need wives who will pray for their husbands. Nos mester di esposa ku ta resa pa nan esposo. Husbands who will pray for their wives. Esposo ku ta resa pa nan esposa. Parents who will agonize for their children and grandchildren. Mayornan ku ta agonisá pa nan yunan i nan nietunan. Children and grandchildren who will pray for their parents Yunan i nietunan ku lo resa pa nan mayornan. and grandparents. I pa nan opa i omanan. Much prayer, Hopi orashon. much power. Hopi poder. Little prayer, Tiki orashon, little power. tiki poder. We need divine protection. Nos mester di protekshon divino. The church of God must be a praying church. E iglesia di Dios mester ta un iglesia ku ta hasi orashon. Because it is the agency for the salvation of souls. Pasobra e ta e agensia di salbashon di almanan. The scripture, say, the scripture says that the devil walketh about like a roaring lion. E Skritura ta bisa ku diabel ta kana rònt manera un leon ku ta gruña. Seeking whom he may devour. Buskando ken e por destruí. Now more than ever. Awor aki mas ku nunka. We need divine protection. Nos mester di protekshon divino. And Luke chapter 21. Lukas kapítulo 21. Tells us about the eighth sign. Ta bisa nos di e di ocho señal. The eighth sign, Jesus says. E di ocho señal, Hesus ta bisa. Is that nature will be in turmoil. Naturalesa lo ta den turbulensia. In Luke chapter 21. Den Lukas kapítulo 21. And verse 25. Versíkulo 25. The Bible says. Beibel ta bisa nos. And there shall be signs in the sun. E lo tin señalnan den solo. And in the moon. I den luna. And in the stars. I den streanan. The sea and the waves roaring. E laman i e olanan ta borotá. Among the signs of the last days. Entre e señalnan di e último dia. Are hurricanes. Ta horkannan. Earthquakes. Temblornan. Droughts. Sekura. And floods. I deluvionan. Volcanoes and tsunamis. Volkan i tsunami. Extreme heat resulting in destructive fires. Kalor ekstremo ku ta resultá den kandela ku ta destruí. Watch the international news. Wak notisia internashonal. And you would recognize what is happening all around the world. I lo bo rekonosé kiko ta sosodiendo rònt mundu. Extreme flooding. Deluvio ekstremo. Extreme fires resulting from the heat. Kalornan ekstremo ku ta resultá di kandela ekstremo ku ta resultá di kalor. Last Thursday. Djaweps pasá. When I was traveling to this place. Ora mi tabata biahando na e lugá aki. Our flight to Miami had to be cancelled. Nos biahe pa Miami a wòrdu kanselá. No flight could go into Miami. Ningun biahe no por a drenta Miami. Because Miami was flooded. Paso Mia tatin diluvio na Miami. And for two days. I pa dos dia. The Miami International Airport was closed. E aeropuerto internashonal di Miami tabata será. There is fires in California. Tin kandela na California. Fires in parts of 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 Canada. Kandela den partinan di Canada. Flooding in Dubai. Deluvio den Dubai. There is extreme heat, extreme cold, flooding. Tin kalor ekstremo i friu ekstremo i diluvionan. The whole world is in turmoil. Henter mundu ta den turbulensia. Nature itself is crying out. Naturalesa mes ta gritando. Seeking deliverance. Buskando liberashon. We are in the last days. Nos ta den e último dianan. Nowhere is safe. Niun kaminda no ta sigur. The only place that is safe is in the arms of E Jesus. úniko kaminda ku ta safe ta den e brasanan di Hesus. That's the only place that is safe. Esei ta e úniko kaminda ku ta sigur. In the arms of Den e Jesus. brasanan di Hesus. When you're in the arms of Jesus, Anto ora bo ta den e brasanan di Hesus, you're safe and secure. bo ta safe i sigur. The ninth sign E di nuebe señal tells us ta bisa nos that in the midst of all these signs fulfilling around us ku e meimei di tur e señalnan ku ta kumpliendo rondó di nos, is that people will turn their backs on God and their relationship with Him. ku hende lo bira nan lomba pa Dios i nan relashon kuné. A very sad commentary Esaki ta un komentario hopi tristu. is Matthew chapter 24 and verse 12. Ta Mateo 24 versíkulo 12. In Matthew 24 verse 12, Anto Mateo 24 12, the Bible says, Beibel ta bisa, And because iniquity shall abound, Maldat lo plama asina tantu, the love of many shall wax cold. ku amor di hopi hende lo fria. In the midst of all the signs Meimei di tur e señalnan telling us that the coming of Jesus is near, ku ta bisa nos ku e binida di Hesus ta serka, the Bible says that Christians will get careless in their relationship with God. ku Beibel ta bisa nos ku kristiannan lo bira friu den nan relashon ku Dios. I don't know how it is here in Curaçao, Mi no sa kon e ta aki na Kòrsou, but just when the signs are telling us that Jesus is coming, some Christians are getting careless. Pero ora e señalnan ta bisa nos ku Hesus ta bini, tin kristiannan no tin kunes mas. They are not as committed. They are not as committed. A Nan no ta asina komprometé. They are not as dedicated. Nan no ta asina dediká. They are not, as far as they're concerned, they are just going through the motions. Segun nan, nan ta gewoon pasa dor di e moshonnan. But I want to talk to you tonight. Pero mi ke papia ku bo awe nochi. If you're a child of God, Si bo ta un yu di Dios, serve Him with all your heart. sirbié ku henter bo kurason. God wants us to love Him with all our heart, Dios ke pa nos stim'é ku henter nos kurason, with all our soul, ku henter nos alma, with all our ku mind, henter nos mente, with all our strength. ku henter nos forsa. God deserves our best. Dios ta meresé nos mihó. God must be first and last. Dios mester ta promé i último. God must be number one and there must not be a close second. Dios mester ta promé, anto no mester tin un un ser un di dos serka. If God is not Lord of all, he is not Lord at all. Si Dios no ta Señor di tur, e no ta Señor at all. God should be in total control of our lives. Dios Can I hear you mester say ta na amen? kòntròl total di nos bida. Amen. In the midst of all of this, Meimei di tur esakinan, people will be losing their hold on God. hende ta pèrdè nan gara gara riba Dios. Can I talk to the church tonight? Mi por papia ku iglesia awe nochi? You can be in church, Bo por ta den iglesia, and when Jesus comes, you are lost. anto ora Hesus bin, bo ta pèrdí. You can be in church, Bo por ta den iglesia, and when Jesus comes, you're lost. anto ora Hesus bini, bo ta pèrdí. The Bible says, Beibel ta bisa nos, when Jesus comes, ora Hesus bin, some people will say to him, tin hende lo bis'é, Lord, Lord, Señor, Señor, didn't we prophesy in your name? nos no a profetisá den bo And nòmber perform miracles in your i name? hasi milagernan den bo nòmber? And Jesus will say to them, Anto Hesus lo bisa nan, Depart from me. Bai for di mi, I never knew you. Mi no konosé boso. He cursed into fire and brimstone. Bai den e kandela i zwavel. The Bible tells us Beibel ta bisa nos that we must serve God with all our ku nos hearts. mester sirbi Dios ku henter nos kurason. You can be in church and you're lost. Bo por ta den iglesia i ta pèrdí. Every Christian should make sure Tur kristian mester sòru that their names are not only on the church books, ku nan nòmber no solamente ta den buki di iglesia, but their names are written in the Lamb's book of life. pero nan nòmber ta skibí den e buki di bida di e Lamchi. It is not just enough E no ta sufisiente to know that your name is on the church records. pa sa ku bo nòmber ta den registro di iglesia. You want to make sure it is in the Lamb's book of life. Bo ke sòru pa e ta den e buki di bida di e Lamchi. Can I hear you say amen? Mi por tende bo bisa amèn? It is Jesus Christ who will save Ta you. Kristu Hesus ku ta salba bo. The church cannot save you. Iglesia no por salba bo. Only Jesus can save. Hesus solamente por salba. The song says, E kantika ta bisa, We have heard a joyful sound. Nos a tende e zonido gososo. gososo. Jesus saves. Hesus ta salba. Jesus saves. Hesus ta salba. Spread the gladness all around. Kompartí alegria tur rònt. Jesus saves. Hesus ta salba. Jesus saves. Hesus ta salba. Make sure your connection with Jesus is intact. Sòru ku bo konekshon ku Hesus ta intakto. Make God number one in your life. Hasi Dios number un den bo bida. The Bible tells us Beibel ta bisa nos that in the last days ku den último dianan there will be challenging times. lo tin tempunan desafiante. 2 Timothy chapter 3 Segundo Timoteo kapítulo 3, verses chapter 3 verses 1 to 5. kapítulo 3 versíkulo 1 te 5. I read it in your hearing. You can follow it on the screen. E ta lesa bo ta sigui na papiamentu. The Bible says that in the but know this, that in the last days perilous times will come. For men will be lovers of themselves, lovers of money, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy, with unloving, unforgiving, slanderers, without self-control, brutal, despisers of good, traitors, headstrong, haughty, lovers of pleasure rather than lovers of God, having a form of godliness, but denying its power, and from such people turn away. These are the words. Esaki ta e palabranan di Dios. In the last days, Den perilous times den will come. último dia, tempunan turbulos, turbulento lo bini. Challenging time. Tempunan desafiante. That's what the Bible says. Esei ta loke Beibel ta bisa. In the last days. Den último dianan. And you ask me I bo ta puntra mi. the question. E pregunta. I'm preacher. Predikador. What is the prospect? Kiko ta e prospekto? That things will get better. Ku kos lo bira mihó. Well, let the Bible answer it. Laga Beibel kontestá esaki. 2 Timothy chapter 3. Segundo Timoteo kapítulo 3. And verse 13. Versíkulo 13. The Bible says. Beibel ta bisa. But evil men and seducers shall wax worse and worse. Hende malbado i gañadó lo bira dia pa dia pió. Deceiving and being deceived. Nan lo sigui gaña hende i hende lo sigui gaña nan. Things will get worse. Kosnan lo bira pió. But these are signs. Pero esaki ta señalnan. Telling us that Jesus is coming. Bisando nos ku Hesus ta bini. Jesus says that these are signs. Hesus ta bisa ku esaki ta señalnan. Signs of his coming. Señalnan di su binida. He says in the midst of all these happenings. E ta bisa ku meimei di tur e susesonan aki. He will appear. E lo aparesé. The question comes to us this evening. E pregunta ta bin na nos awe nochi. What should we be looking for at this time? Kiko nos mester ta buskando den e tempu aki? It should be the coming of Jesus. E mester ta e binida di Hesus. As King of Kings. Komo Rei di Reinan. And Lord of Lords. I Señor di Señornan. I want Jesus to come. What about you? Ami ke Hesus bin. Ke tal di abo? I want Jesus to come. Ami ke pa Hesus bin. He is our only hope. E ta nos úniko speransa. And he is our deliverer. Anto e ta nos libertador. And the final sign this I e evening. último señal awe nochi. The final sign that Jesus has given to us. E último señal ku Hesus a duna nos. Is that the gospel will be preached in all the world. Ta ku e evangelio lo wòrdu prediká den henter mundu. Every man will get an opportunity to hear good news for himself. Tur hende lo haña e oportunidat di tende e bon notisia pa su mes. In Matthew chapter 24. Den Mateo kapítulo 24. And verse 14. Versíkulo 14. The Bible says. Beibel ta bisa. And this gospel of the kingdom. I e evangelio di e reino. Will be preached in all the world. Lo ta prediká den henter mundu. As a witness. Komo un testigu. To all nations. Na tur nashon. And then the end will come. E ora ei e fin lo bin. Let the church say amen. Laga iglesia bisa amèn. The preaching of the gospel. E predikashi di e evangelio. Is belting the globe. E ta bayendo rondó di mundu. It's going forward. E ta bayendo dilanti. Recently we had Resien nos tatin. The Footprints of Hope Gospel Series. E serie evangelístiko Footprints of Hope. It was done in Jamaica. El a wòrdu hasi na Jamaica. And it shared across the region. Anto kompartí den e region. And some of the churches here. Un par di iglesia akinan. In the Dutch Caribbean Union participated in it. Den e Union Karibe Hulandes a partisipá den dje. And in one in five weeks. Anto den sinku siman. We were able to baptize over 7,000 precious souls. Nos a boutisá mas ku 7,000 alma presioso. In five weeks. Den sinku siman. Using technology. Usando teknologia. We were able to connect the entire region together. Nos a konektá henter e region huntu. We had persons not only here in the Dutch Caribbean islands. Nos ta nos tatin hende no solamente den islanan di Karibe Hulandes. In Caribbean Union. Den Union Karibe. And, uh, and, and, and uh, Mexico. We had people from all across the United I States. México i hende rònt um, Estados Unidos. We had persons baptized in Canada. Nos tabatin hende ku a boutisá na Canada. We had persons giving their hearts to Christ and getting baptized in London. Nos tabatin hende ku a entregá nan bida na Hesus i We a boutisá na London. We had persons giving their hearts to Christ in Africa. Nos tabatin hende ku a duna nan bida na Hesus na Afrika. One campaign Un kampaña and souls, thousands of souls were led to Jesus. i míles di alma a wòrdu hibá na Hesus. We want to thank God for the talent He has given to our young people. Nos ke gradisí Dios pa e talento ku El a duna na e hóbennan. And we want to thank God for the young people who are operating the technician, And at the nos- technical team at the Nos top. ke gradisí e hóbennan ku ta Put your atendé hands ku e together for ekipo them. tékniko ariba. God has brought them in the church Dios a trese nan den su iglesia to help to spread the gospel pa yuda kompartí evangelio. so that His coming can be hastened. Pa, su, pa nos por apurá su binida. I just had a campaign recently Mi a tin un kampaña resien in Jamaica, na Jamaica. and many individuals were baptized. Anto hopi persona a wòrdu boutisá. And our young people were the ones who were running the system Anto e hóbennan ta esnan ku tabata atendé ku e sistema and spreading the gospel around the globe. i kompartí e evangelio rònt mundu. Brothers and sisters, soon and very soon, the whole world will hear the gospel. Rumannan, muy pronto, pronto, henter mundu lo tende evangelio. Even in China, where you cannot preach freely, I am happy to tell you that the gospel is going forward through technology. Asta China, kaminda bo no por prediká libremente, mi ta kontentu pa bisa bo ku e evangelio ta bai rònt via teknologia. In the Arab countries, the gospel is going forward. Den paisnan árabe, e evangelio ta bayendo dilanti. The word of God is going forward. E palabra di Dios ta bai dilanti. The Bible says it's one of the signs of the last days. Beibel ta bisa e señal di último dia. This gospel of the kingdom E evangelio aki di e will be reino preached in all the world lo ta prediká rònt mundu as a witness komo un testigu to all nations. na tur nashon. Then the end will come. E ora ei e fin lo bin. One of the signs of the last days is that the gospel is being preached Un di e señal di último dia ta ku e evangelio ta wòrdu prediká and carried about by i technology. hibá rònt via teknologia. Yes, I declare to you tonight, Mi ta deklará na bo awe upon the nochi authority of God's word, riba e outoridat di Dios su palabra that we are on the brink of the coming of Jesus. ku nos ta na bispu di e binida di Hesus. Look around you. Wak rondó di bo. The signs are E telling señalnan ta bisando. Jesus is coming soon. Hesus ta biniendo pronto. Hear the word of God. Tende palabra di Dios. Look at what the Bible says in Romans chapter 13, Wak kiko Beibel ta bisa den Romano kapítulo 13. reading verses 11 to 14. Versíkulo 11 te ku 14. Follow on the screen while I read it for you. Sigui e na papiamentu. The Bible says, And do this, knowing the time, that now it is high time to awake out of sleep. Awake out of sleep. Lanta fo'i soño. For now our salvation is nearer than when we first believed. The night is far spent, the day is at hand. Therefore, let us cast off the works of darkness and let us put on the armor of light. Let us walk properly as in the day, not in revelry and drunkenness, not in lewdness and lust, not in strife and envy, but put on the Lord Jesus Christ, that you may and make no provision for the flesh to fulfill the lust thereof. Now it is high time Awor aki ta tempu to awake out of sleep. pa lanta for di soño. We need to be conscious of the movements of the world. Nos mester ta konsiente di e moveshon di mundu. We need to know the time. Nos mester sa e tempu. Christians are challenged to watchfulness. Um, kristiannan ta wòrdu desafiá pa nan ta spièrta. Those who have not yet given their hearts to Christ are called upon to make their calling and election sure. Esnan ku no a entregá nan bida na Hesus ta wòrdu yamá pa hasi nan yamada i elekshon sigur. Soon and very soon we are going to see the King. Pronto i muy pronto nos lo mira e Rei. Soon and very soon we are called upon to stand before God. Pronto i muy pronto nos ta wòrdu yamá pa pa wòrdu pa para dilanti di Dios. We need to accept Him as our Lord and our Savior Nos mester asept'é komo nos Señor i Salbador. so that we can say, Lo, this is our God. We have long waited for Him. Pa nos por bisa ata nos Rei, nos a spera riba dje. And He will save us. I E lo salba nos. We are called to be people who know the season. Nos ta wòrdu yamá pa ta hendenan ku konosé temporadanan. We must be able to discern the signs of the time. Nos mester por diserní e señalnan di tempu. We have no abiding city here. Nos no tin ningun siudat akinan. The night is far spent. Nochi a pasa ya. The atrocities of the world are shouting to us loudly that the coming of Jesus is E near. kosnan malu di mundu ta gritando na nos ku e binida di Hesus ta serka. The diseases of the present time are a stark reminder calling us E malesanan di e tempu presente ta un rekor, re, al, ta kòrda nos, shouting to us ta grita na nos, that we need not just an ordinary physician, we need the great ku physician. nos no mester di un dòkter normal, nos mester di e gran dòkter. We need Jesus. Nos mester di Hesus. Look at the look at the devastation of the coronavirus. Wak loke coronavirus a hasi. Tonight I can tell you Awe nochi mi por bisa bo that the night is far spent. ku nochi a pasa ya. The ugly underbelly of sin will soon come to an end. E kosnan mahos di pis, pik, piká lo bini na un fin. Failure is written on the forces of darkness. Derota ta skirbí riba e forsanan di skuridat. The night is far spent. E anochi a pasa ya. The day is breaking. Dia ta aserká. There is a light that is shining, telling us that a better day is Tin coming. un lus ku ta bria ku ta bisando nos ku un mihó dia ta bini. Jesus is coming again. Hesus ta biniendo atrobe. Weeping may endure for a night, Yoramentu por dura anochi, but joy comes in the morning. pero goso ta bini den mainta. Pain and suffering will not last forever. Doló i sufrimentu lo no dura pa semper. Sickness and death will not have the day. Malesa i morto lo no sigui. There's hope in Jesus. Tin speransa den Hesus. There's hope in Jesus. Tin speransa den Hesus. There's hope in Tin Jesus. speransa den Hesus. Thank God for the blessed hope. Danki Dios pa e speransa We are bendishoná. Seventh day Adventists. Nos ta Atventistanan di shete dia. We believe in the coming of our Lord Nos Jesus ta kere Christ. den e binida di nos Señor Jesucristo. This world is not our home. E mundu aki no ta nos hogar. It is said that Alexander the Great Ta wòrdu bisá ku e gran Alexander. marched his soldiers, one million men, A a marcha ku su sòldatnan un mion hòmber. and had them standing on the parade. Anto nan tabata pará. And as they stood there, he with pride in his heart, he said, Look at all these men. Anto miéntras e ta pará einan ku orguyo den su kurason, e di, Wak tur e hendenan aki. Pride filled his heart. Orguyo a yena su kurason. And then a few minutes later, I un par di minüt despues, his general who stood by his side su general ku ta pará banda di dje saw the tears running down his eyes. a mira e lágrimanan ku ta basha for di su kara. And he turned to him and said, Why are you crying? Anto el a bira el a puntr'é, Dikon bo ta yorando? What is happening? Kiko ta sosodendo? And he said, Anto el a bisa, I cannot conceive Mi no por imaginá that in 100 years not one of these men would be alive. ku di aki shen aña ningun di e hòmbernan aki lo ta bibu. All 1 million will be dead. Tur mion di nan lo ta morto. Oh, my brothers and sisters, outside of Jesus, the only hope we have is the grave. Mi rumannan, pafó di Kristu, e úniko speransa ku nos tin ta e graf. But thank God for Jesus. Pero danki Dios pa Hesus. Thank God for Jesus. Danki Dios pa Hesus. He has the keys E tin e yabinan. and he will set the captives free. I e lo liberá esnan den koutiverio. Our hope is in Jesus. Nos speransa ta den Hesus. I just buried my mother-in-law. Mi a kaba di dera mi suegra. She had served God, the very faithful woman. El a sirbi Dios komo un muhé fiel. For many years, she has been faithful to God. Pa hopi aña e tabata fiel na Dios. Then she had a stroke, I despues el a tin un atake serebral. a bleeding stroke, a bleeding stroke. Un atake serebral ku ta sangra. And the doctors tried, Anto e dòkternan a purba, but they could not help. pero nan no por a yuda. And she died. Anto el a fayesé. And we buried her last Sunday. Anto nos a der'é djadumingu pasá. It was very difficult, Tabata hopi difísil. but we were buoyed up with the blessed hope Pero nos tabata um, ankrá den e speransa bendito. that one day we will see her again Ku un dia nos lo mir'é atrobe. because she had made her calling and election sure. Paso el a hasi su yamada i elekshon sigur. My brothers and my sisters, Mi rumannan, tonight, awe nochi. Jesus wants us to place our hands in His. Hesus ke pa nos pone nos mannan den esun di dje. That's the only hope we have. Esei ta e úniko speransa ku nos tin. The day of our Savior's coming is rapidly approaching. E dia di e binida di nos Salbador ta biniendo pronto. Soon and very soon, Pronto i muy pronto. Jesus Christ will come. Kristu Hesus lo bini. Our salvation is nearer now Nos salbashon ta serka i awor. than when we first believed. Ta mas serka ku ora nos a kere. Philip Yancey, Christian writer, says, Philip Yancey, un eskritor kristian a bisa. When Christ, when Jesus lived on earth, Ora Hesus a biba riba tera, he made the blind to see el a hasi e siegu mira, and the lame to walk. e lam kana. He will return to rule over a kingdom E lo bini bèk pa goberná riba un reino that has no disease or disability. ku no tin malesa ni disabilidatnan. He when on earth he died and was resurrected. Riba tera el a muri i a resusitá. At his return death will be no more. Ora e bin bèk lo no tin morto mas. On earth he cast out demons. Riba tera el a saka demoñonan. At his return he will destroy the evil one. Ora e bini bèk e lo destruí esun malbado. On earth he he came as a baby born in a manger. Riba tera el a bini komo baby nasé den un pesebre. He will return as the blazing figure described in the book of Revelation. E lo bin bèk komo e figura briante deskribí den e buki di Revelashon. The kingdom he set in motion on earth E reino el a pone den moshon riba tera was not the end, no tabata e fin, only the beginning of the end. solamente e komienso di e fin. One of these days, Un di e dianan aki, heaven's chariot is going to swing low. e ehérsito di shelu lo bin abou. One of these days, Un di e dianan aki, our loving Savior will come. nos Salbador amoroso lo bini. And the question comes to us tonight. Anto e pregunta ta bini na nos awe If nochi. Jesus should come tonight, Si Hesus mester bin awe nochi, will you be ready to meet him? lo bo ta kla pa top'é? If Jesus should come tonight, Si Hesus mester bin awe nochi, would you be able to say, Lord, this is our God, we have long waited for him and he will save us? Lo bo por bisa, Ata nos Señor ku nos ta spera riba dje, anto E lo salba nos? Or will you be running from him? Òf lo bo kore for di dje? Tonight you can make it right with God. Awe nochi bo por hasiel korekto ku Dios. If you have not yet made it right with him, Si bo no a hasié korekto kuné ainda, tonight you can say, Yes, Lord, yes, awe nochi bo por bisa, Sí, Señor, sí, to your will and to your way. na bo boluntat i na bo kaminda. Yes, we are looking forward to the blessed hope. Sí, nos ta sperando e speransa bendito. We are Seventh-day Adventists. Nos ta Atventistanan di shete dia. We have this hope that burns within our Nos hearts. tin speransa ku ta kima den nos kurason. Hope in the coming of the Lord. Speransa den binida di Señor. One of our old songs says, Un di nos kantikanan bieu ta Just bisa, over the mountain, Nèt riba, djis riba e seru, in the promised land, den e tera primintí, lies the holy city, tin e suidat santu, built by God's own hand. trahá pa Dios su man. As our weary footsteps Miéntras ku nos pianan gain kansá the mountain's crest, ta yega riba e serunan, we can view our homeland nos por mira nos hogar of selestial eternal rest. di sosiegu eterno. And the chorus says, I e koro ta bisa, We are nearing home. Nos ta serka kas. We are nearing home. Nos ta serka kas. See the splendor gleaming Mira e splendor from the dooms afar. djaleu. See the glory streaming Mira e gloria through the gates ajar. di e portanan habrí. There will soon we'll enter. Pronto nos lo drenta. Never more to roam. Pa no kana mas. Hear the angels singing. Tende angelnan kanta. We are nearing home. Nos ta serka kas. We are nearing home. Nos ta serka kas. And this last stanza I e último estrofa is for those who have not yet accepted Christ. ta pa esnan ku ainda no a aseptá Kristu. It says, E ta bisa, My brother, Mi ruman hòmber, my sister, mi ruman muhé, will you meet us there? lo bo topa nos einan In that land of sunshine, den e tera di solo ei, where there will be no, be no care, kaminda lo no tin preokupashon. Accept of God's message, Aseptá e mensahe di Dios, and to him be true. anto keda fiel na dje, Then when Jesus cometh, anto ora Hesus bini, he will call for you. e lo yama bo. Hallelujah. Haleluya. We are nearing home. Nos ta serka kas. We are nearing home. Nos ta serka kas. And Jesus wants you to be in the number. I Hesus ke pa bo ta den multitut. And he wants me to be in the number. Anto e ke pa ami ta den multitut. And by his grace I will be there. Anto pa su grasia lo mi ta einan. And I pray that every single one of you Anto mi ta resa pa kada un di boso will be in the number lo ta meimei di e multitut when Jesus comes. ora Hesus bin. As Brother Mitchell comes to sing at this moment. Mientras Brother Mitchell ta bin kanta. That very special song of meditation. E kantika speshal di meditashon. I want you to think. Mi ke pa bo pensa. About your own relationship with God. Di bo relashon ku Dios. And I want you to make that commitment. I mi ke pa bo hasi e kompromiso. To put your hand in His. Pa pone bo man den esun di And to dje. serve Him. I pa sirbié. Please sing for us. Years of time has come and gone since I first heard it told how, how Jesus will come. again someday. If back then it seemed so real, then I just can't help but feel how much closer this coming is today. Signs of the times are everywhere, and there's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon the eastern sky. Lift up your head, redemption draw it nigh. Wars and strife on every hand, and violence filled our land. Still, some people doubt he'll come again. But the word of God is true. He'll redeem his chosen few. Don't lose hope. Soon Christ Jesus will descend. Signs of the time are everywhere, and there's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon Eastern the sky. eastern sky. Lift up your head, redemption, draw it nigh. Oh, keep your eyes, Your eyes upon the eastern the sky. eastern sky. Lift up your head, up your head. redemption draw it nigh. Lift up your head. Draw it nigh. Let the church say amen. Iglesia bisa amèn. The time to be ready is now. E tempu pa ta kla ta awor. Members of the church, if you're looking forward to the coming of Jesus, may I see you stand Si bo tonight. ta sperando e binida di Hesus, mi por mira bo lanta para awe nochi. If you're excited about the coming of Jesus, stand up. Si bo ta ansioso pa e binida di Hesus, lanta para. Praise God. Say, praise God. You're Alabá excited. Señor. You're excited about the coming of Jesus. Bo ta ansioso pa You're binida di excited about the Hesus. coming of Jesus. Bo ta ansioso pa e binida di Hesus. I want to ask tonight Mi ke puntra awe nochi. is there someone here who is not yet committed to Christ? Tin un hende ku ainda no a komprometé na Hesus, Not yet baptized? no ta boutisá ainda. And you know that if Jesus should come right now, you would not be saved. Anto bo sa ku si Hesus bin awor aki lo bo no ta salbá. And you want to say, Pastor, I want you to pray for me I bo ke bisa pastor, mi ke pa bo resa pa so that mi. I can make my calling and election sure. Pa mi por hasi mi yamada i elekshon sigur. Raise your hand. Hisa bo man. I want to pray for you. Mi ke resa pa bo. God bless you. God Dios bless you. Are there bendishoná bo. others? Tin mas. Is there? God bless you. God Dios bless you. bendishoná bo. God bless you. Are there others? Not ashamed tonight. No tene bèrgwensa. I'm going to ask you to do something. God Mi bless you, my pidi little bo hasi friend. algu. God bless you. I want to pray for you Mi tonight. ke resa pa bo awe I'm nochi. going to invite you to just walk down to this altar. Mi ta invitá bo pa bo Let bini me pray altar. with you. Pa mi resa ku bo. Walk down to this altar. God bless you. Kana As you bini come. altar. God bless you. God bless Dios you. bendishoná bo. Not yet committed to Christ. Or you may once walk with him, but you have you have strayed and you want to come tonight. Un, òf un bia b'a kana kuné I want to pray with you. God bless you. Mi ke mi resa ku bo. God bless you. Dios bendishoná bo. Are there others tonight? Tin mas awe nochi. You are not ashamed to come. No tene bèrgwensa di bini. God bless you, my brother. Dios bendishoná bo, mi God bròder. bless you. God bless you. God bless you. Is there another tonight? Tin un mas awe nochi. God bless you. God bless you. God bless you. You're not ashamed. No tin bèrgwensa. But, but you know, you know within yourself Pero bo sa di bo mes. that if Jesus were to come tonight, Ku si Hesus bin awe nochi. you would not be ready. Lo bo no ta kla. God bless you, my brother. God bless you. Tonight is your night of decision. Awe nochi ta bo anochi di desishon. Is there one more tonight? Tin un mas awe nochi. Is there one more tonight? Tin un mas awe nochi. Is there one more? Tin un mas. Not ashamed to walk tonight? No tin bèrgwensa di kana. You want to place your hand in the hand of Bo ke Jesus. pone bo man den man di Hesus. You want to ask him to save you. Bo ke pidié p'e salba bo. You want to ask him to baptize you with his Holy Bo Spirit. ke pidié p'e boutisá bo ku su You want to ask him to guide you. Bo ke pidié p'e guia bo. You want to ask him to protect Bo you. ke pidié pa e guia bo. You're not ashamed. God bless you. No tin bèrgwensa. Somebody else is coming. Let the church say La amen. iglesia bisa amèn. Heaven is rejoicing tonight. Shelu ta regosihá. The Bible says there is joy in heaven Beibel ta bisa tin goso over one sinner who repents pa un pekadó ku than arepentí. 99 just persons Ku 99 persona who need no ku no repentance. mester arepentí. Is there one more tonight? Tin un hende mas awe nochi. Not ashamed to come. No tin bèrgwensa di bin. God bless you, my sister. God bless you. Is there one more tonight? Tin un mas awe nochi. I want to pray for you. Mi ke resa pa bo. Jesus wants you to be saved. Hesus ke pa bo ta He wants you to be in his kingdom. E ke pa bo ta den su reino. And he wants all of us to be there. I e ke pa nos tur ta einan. Let the church say amen. Laga iglesia bisa amèn. Members of the church, Miembronan di iglesia. we have been walking with Christ. Nos a bin ta kana ku Kristu. But some of us have not been as faithful as we should be. Pero un par di nos no ta fiel manera mester. And we know deep down in our I hearts nos sa den nos kurason. that if Jesus were to come tonight, I would not be ready. Ku Hesus bin awe nochi lo mi no ta kla. And you want to say, Lord, help me. I bo ke bisa Señor yuda mi. You want to say, Lord, help me. Bo ke bisa Señor yuda mi. You want to say, Lord, I want to be in the number. Bo ke bisa Señor mi ke ta den multitut. Please, Jesus. Yuda mi Hesus. You want you want to come tonight? Bo ke bin awe nochi. Join these around the altar as we pray Uni ku together. esnan rondó di altar miéntras Members of the church, you want to recommit your life to Jesus. Miembronan di iglesia, bo ke God bless you, my komprometé bo sister. bida God na bless you as you come. Members of the church. Members of the church. Miembronan di iglesia. We want to be ready Nos ke ta kla. because the signs are telling. Paso e señalnan The coming of Jesus is E near binida di Hesus ta serka. and we want to be in the number. I nos ke ta den multitut. God bless you as you press around the altar. Dios bendishoná bo miéntras bo ta It's a recommitment tonight Bo ta rekomprometé for those who have been walking with Christ. Pa esnan ku tabata bin ta kana ku Hesus. We are saying, Yes, Lord, Nos yes. ta bisa sí, Señor, sí. By your grace and your Pa, power, mo, pa medio di bo grasia i bo poder. we want to live for you. Nos ke biba pa bo. We want to serve you. Nos ke sirbi bo. And I know that heaven is I rejoicing. mi sa ku shelu ta regosihando. Your heads are bowed Boso kabes ta abou. and your hearts lifted heavenward. I boso kurason halsá na shelu. Our loving Father and our God, Nos Tata i nos Dios amoroso. we come in your presence tonight rejoicing. Nos ta bini den bo presensia awe nochi regosihando. We are so grateful, O Heavenly Nos ta Father, asina gradesido, Tata Selestial. that you have not left us in darkness Ku bo no a laga nos den skuridat. concerning your coming. Segun pa loke ta trata bo binida. You have given us signs Bo a duna nos señalnan. telling us when your coming is near. Bisando nos ki ora bo binida ta serka. We can read the signs in the environment. Nos por lesa e señalnan den ambiente. We can read the signs on the road. Nos por lesa e señalnan den mundu. And from your words tonight, we recognize that the signs are fulfilling I for di bo palabra nos ta rekonosé awe nochi ku bo palabra ta kumpliendo. and that soon and very soon you're coming. I ku pronto, muy pronto lo bo bini. Oh God, we want to be ready to meet you. Dios, nos ke ta kla pa topa bo. So, in a very special way, Heavenly Father, Pues di un manera spesial. We Tata thank Selestial, you. Nos ta gradesido. for your sons and daughters who had the courage to walk out of their seats Pa bo yu hòmber i bo yu muhénan ku tabatin kurashi di sali and for di walk lugá. down to this altar, I bini na e altar aki. signifying their willingness to accept you as Savior and Lord. Mustrando nan disponibilidat pa aseptá bo komo Señor i Salbador. Oh God, they want to be saved. Señor, nan ke ta salbá. You died to save them. Abo a muri pa salba nan. So we ask right now, Pues Jesus, nos ta pidi awor aki Hesus. that these individuals who walk down and are placing their hands in Ku yours, individuonan ku a kana bini ta pone nan that, man that you will di bo. you will accept them, Ku lo bo aseptá nan. that you will seal their decision. Ku lo bo seya nan desishon. And oh God, as they walk from their seats down to this altar, Ku miéntras nan ta kana for di nan lugá na e altar aki. give them the strength to make that full surrender Duna nan e forsa pa nan por hasi e sumishon kompleto. and walk in the watery grave of baptism Kana den e graf nan di boutis, boutismal. for, Forsaking the world Bandonando e mundu. and accepting Jesus as Lord and Savior. Aseptando Hesus komo Señor i Salbador. So remove from them every stumbling block. Kita for di nan tur piedra di trompeká. Remove every barrier. Kita tur barera. Break every chain Kibra tur kadena. and set them free I hasi nan liber. that they may serve you in spirit and in Ku nan truth. por sirbi bo den spiritu i den bèrdat. Oh God, we pray for the members of the church. O Señor, nos ta resa pa miembronan di iglesia. Many of us have been walking with you for a long Hopi time, di nos a bin ta kana ku bo pa un tempu largu. but we have failed you. Pero nos a faya bo. Thank you that you are a forgiving God. Danki ku bo ta un Dios ku ta pordoná. Thank you that your, your will is to save us. Danki ku bo boluntat ta pa salba nos. So forgive us where we have failed Pues pordoná nos kaminda nos a faya. and grant us grace to walk with I you. duna nos grasia pa nos por kana ku bo. We recommit our lives to you tonight. Nos ta bolbe komprometé nos bida na bo awe nochi. Accept us, Lord. Aseptá nos, Señor. Forgive us, Lord, Pordoná nos, Señor. and keep us by your mighty I power. warda nos ku bo poder. Then when maravioso. Jesus comes, Ku ora Hesus bin, make us ready to meet him. hasi nos kla pa nos top'é. Bless us as we journey home tonight. Bendishoná nos miéntras nos ta bai nos hogarnan. Grant us sweet sleep. Duna nos un dushi soño. Wake us in the morning. Lanta nos mainta. Grant us a wonderful day. Duna nos un bon dia. And then bring us back tomorrow I night despues trese nos mañan anochi. for another message from your Pa word. un otro mensahe for di bo palabra. Thank you for hearing. Danki pa skucha. Thank you for Danki answering. pa kontestá. In the loving name of Jesus we Den pray. nòmber amoroso di Hesus nos ta And let resa. everybody say, Laga tur hende bisa. Amen. Amen. God bless you Dios bendishoná boso. as you go back to your Miéntras seats. bo ta bai na bo lugá. Thank you so much. Danki. Those of you who came forward, we are Boso praying for you. pa bin dilanti, nos ta resa pa boso. And we know that God is going to bless I you. nos sa ku Dios lo bendishoná boso. Thank you so much Masha danki. for joining us tonight. Pa uni ku nos awe nochi. And we wish you God's special I blessing nos ta deseá bo bendishon spesial di Dios. as you go home. Miéntras bo ta bai kas. Bon nochi. Bon nochi. God bless you. Dios bendishoná boso. Lord, I come to you. Lord, I come to you. Laga nos lanta para, rumannan. Lord, I come to you. Presente awe den e cas di Dios. Nos ta contento di mira bosnan un bia mas. Y awe nochi ban alaba hunto cu nos. Nos ta bay cantando of e pregunta ta, Ken ta convenci cu Dios ta bon? Mi mira, ken tur ta convenci? Ok, ok. Ban canta e cantica My God is Good, Mi Dios ta bon. Nos ta warda screen. Mi Dios ta bon, mi Dios ta bon, mi Dios ta bon, e ta bon pa mi. Mijn God is goed, mijn God is goed, mijn God is goed, Hij is goed voor mij. My God is good, my God is good, my God is good, my God is good, God is good for me. Mi Dios ta bon. Nos ta sigui cantando e cantica Saluda un hende. Y ora nos ta cantando, rumannan, nos por lanta, cuminda un hende, saluda un hende awenochi, pa nos sinti nos bon, sinti nos na cas hunto cu otro. Saluda un hende den nomber di Hesus, Bis'e ku bo stim'é den nomber di Hesus, Tur hende smile, Hesus stima bo. Tur hende smile, Hesus stima bo. Salute your body in Jesus' name. Tell them that you love them in Jesus' name. Everybody smile. Jesus loves you. Everybody smile. Jesus loves you. Saluda un hende den nomber di Hesus. Bis'e ku bo stim'é den nomber di Hesus. Tur hende smile. Hesus stima bo. Tur hende smile. Hesus stima bo. Hesus stima bo, tur hende smile. Nos ultimo cantica ta bira Things are getting better. Cosnan ta birando miho. Things are getting better. Things are getting better. For the Lord is on my side. Things are getting better, getting better for me. Things are getting better, things are getting better. Things are getting better. For the Lord. For the Lord is on my side. Things are getting better, getting better for me. Things are getting better. Amen. Nos ta gradisí kada uno ku a alabá Dios awe nochi huntu ku nos. Dios sigui bendishoná kada un di boso. Kada un presente, mi ke ekstendé un.